Nadolig! A Nadolig I chi gyd, ac I Nadolig newydd dda. Dwi wedi dod I Nazareth heddiw i'ch helpu chi Nadolig. Nadolig! Esyllt Ethni-Jones yn cyflwyno y Nadolig. Mae Nazareth yn enwog am fod rhywbeth o'r stori Nadolig wedi digwydd yma. Wel, fan hyn neu Bethlehem. Sa'n siŵr. Ond mae Bethlehem yn y de Cymru. Pan fo bob dim yn mynd I blydi Caerdydd. Dwi'n meddwl bod Iesu'n dod yn Nazareth. Wel, mae fe yn, ond gath ei eni yn Bethlehem. Nath 3 gŵr doeth ddilyn seren I ffindio Iesu. A mynd I tŷ Herod. So nath Herod lladd y babis I gyd. Dyna'n hynna ddoeth! Dros y Nadolig, mae pobl yn derbyn anrhegion. Mae anrhegion fel pethau sy'n berchen yn barod, ond yn sydyn reit yn penderfynu seloteipio nhw mewn I darn mawr o bapur lliwgar a roi nhw I rywun arall. Achos am ryw reswm, mae'r nytys yma wedi penderfynu dod â real-life tree mewn i'r tŷ ac eisiau anrhegion I roed o dan y goeden, fel yn y gwyllt. Gallu di ddisgwyl bob math o anrhegion. Anrhegion fel laptop, voucher, arian, cwrw, helmet, robot, moch, esgidiau, a golwg. What a haul! Yn nghanol yr holl anrhegion a'r genedigaethau, mae'n hawdd anghofio gwir ystyr yr ŵyl, Siôn y Corn. Mae Siôn y Corn yn dyn mawr tew sydd yn torri mewn I stafell wely dyblantu yn y nos gyda bakes a electrics, ac yn rhoi nhw I blant sydd wedi cael lot o likes ar social media. Likes! Yn ystod cyfnod y Nadolig, mae pobl yn mynd yn absolutely nuts gyda bwyd ac yn prynu llon 2 droli o upmarked smoked salmon a injected turkeys o'r farchnad. Hummus! Mae'r Nadolig yn enwog am ei garolau Nadolig. Caneuon neu garolau sydd yn dathlu'r ffaith bod yr amser wedi dod eto I ganu carolau Nadolig, unwaith eto am ei bod I Nadolig. Fy hoff garolau I yw Tawel, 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 Edward mewn preseb, Mary! Ac wrth gwrs, yr hen glasur Nadoligedd yna gan y cyrff. Cymru, Lloegr a Llanrws. Ding-dong, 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 ding-dong. Helo? Yeah, okay, one minute. Un pwynt sydyn am alcohol dros yr ŵyl. Dyma'r adeg o flwyddyn lle mae pobl yn yfed fwyaf. Ond, yr unig adeg o'r flwyddyn lle dyw pobl o cefn gwlad Cymru ddim yn drink driveio. Yeah, so what were you saying? Rocks. Never seen one. Felly, dyna chi, Nazareth a'r Nadolig. A Nadolig I chi hefyd. Fi'n mynd adre I ystod flaen y tân a gwylio coeden yn marw yn araf yn ffrind rhwm fi. Chin chin! Where do I live?